Aku buka cerita kisah empat sekawan dan raya orang Iban padu macam pahlawan. Semua dari Sarawak. Kisah ini bermula, kisah ni kehidupan susah senang bersama. Frankie James dari Sibu Tato, dia ni bahaya punya kereta macam hak. Hijau-hijau padu gila. Gilbert Tiong dari Kuching baik macam bos. Yeah. Kereta hitam like Panther, diam-diam memang fight. Melvin Lee dari Sibu punya hati setia kawan. Tidak lupa juga dia punya keluarga yang menyawan. Masa Jordan juga handsome satu sampai atas muka. Jangan kamu macam-macam aura dia super sayang. Kawan dulu susah sekarang punya banyak harta sebab mereka punya hasad lain macam dari biasa. Bila jatuh tetap bangun macam Yasia Penjang. Up satu nama di Cafe dan Bistro.